Sapyha, the vaimait. Tere, Liple. No tere, tere. Räägi üks anekdoot. Tead, Arno. Sina ei saa ju meil üleüldse anekdootist aru. No millist? Seda impotentist. No, hea küll. Ja. Mees läheb arsti juurde. No siis nad istuvad sinna kaheksi maha ja arstis küsib, et kuule, mis su viga on? Mees ütleb, et tema on impotent. Impotent? Mis kurat ma sulle seda rääkima hakkasin? Tead, sa ei sest enne aru saanud. Jah. Sai sa sellest nüüd ka aru. Mis edasi sai? No edasi, no... Arst küsib, et kus ta ei võta, et te impotent olete. Ja mees ütleb, et tema on isa impotent, vanaisal impotent. Edasi, edasi. No kui edasi? No arst siis küsib, et kus te ei ole üldse siis pärit olete, kui tal on isa impotent ja vanaisa on impotent. Ja mees siis ütleb, et tead, tema on põldsamalt. Põldsamalt, no. Said nüüd aru või? Ei saanud. Tead, Arno. Ma räägin sulle nüüd viimast korda. Mees läheb arsti juurde. Mm-hmm. Arst küsib, et no kuule, et mis sul viga on? Mm-hmm. No mees ütleb, et tema on impotent. Temal vanaisa on impotent. Kõik suguvõsad on impotentid. Arst küsib. No kus siis teie pärit olete? Mees ütleb. Tema on... Põltsamaalt. Imelik. Miks mitte Paunverest? No kurad, no sa ei saa aru, no. No sa ei saa naljast aru. Kõik saksad sõitsid saaniga, eks ta ole nii. Ja mina vaene kelguga, eks ta ole nii.